paub tias kuv no zoo nraug npaum twg, zoo cuag dej no quav tim tej, koj tau kuv ces koj yog moo kawg. Ub, Nkaj yuav vwm li cas ne? Tseem nyob nram saum hu nkauj thiab. Koj puas paub tias kuv no zoo nraug npaum twg, zoo cuag dej no quav tim tej, koj tau kuv ces koj moo kawg lawm. Koj ua tsi na yawg Nkaj? Hauv thaj, ua li cas koj tuaj dab tsi na? Ub, kuv tuaj xyuas koj mog, kho siab dhau puas yog? Tuaj yaum koj mus yuav khaub noom noj na. Los, ua li. Koj puas mus? Mus ho, yog khaub noom mus. Ua li mus yawg Nkaj, ua li. Khwv tshaj li yog ob peb hnub no na. Kuv los kuj khwv tshaj ces ntev tsis tau noj khaub noom kuj ntev kawg li os. Kuv thiaj tuaj yaum koj peb tau mus no. Tab sis kuv tsis muaj nyiaj xwb. Ub, yog wb lub caij mus no caij mus dab tsi yog? Paub li las. Tab sis no tias lub tab laj ntawd mas khoom kim no. Ub, li ntawd, tsis tau yuav dua thiab, txij tias thaum uas koj thiab peb tsis tau ua ke ces kuv tsis tau noj qhob noom ua txog niaj hnub niam no koj tuaj ces kuv thiaj kheev kheev thiab nrog koj mus xwb. No, no, qhov no kuv pom tsis yuav ntau ntsis na. Qab kawg, qab li, qab tsis yog tsis paub thiab twb yog qhob noom xwb. Ub, qab kawg. Ub, no dab tsi ne? Ub, dab tsi tiag? Ub, tus no tus lej ib, lej ib no ntshe wb mus ntaus lej ib ntshe tej zaum lej ib no. Tus keb no na, keb no, tus mob, mob. Ub, kav liam tej no yus tsis paub ces mus xwb. Dab tsi ne yom? Ub, tus no na. Ub, lub qhov lub quais no mas kuv tsis paub cov ntawd mas ntshe tej zaum tau caij mas ntshe zoo caij heev no yom. Ub, yawg, teb chaws no na tsis tau tuaj dua thiab tab sis tsis paub kev zoo, yus tuaj pem loj no tab sis lawv tias muaj tej cov mas yus mus mas tsis txawj twg mas yus tuaj tshaj ib hnub no ho. Yog, dab tsi tod mas? Tsis paub, saib zog, saib zog. Zoo nkauj tshaj li yog. Ib num seb puas nrov yog. Nrov no ib caij mus yog. Mus, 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 mus. Ui, nej ob tug ko na, nyob twg tuaj na? Nej tuaj kov kuv lub tsheb ntawm no na. No koj lub, yog kuv lub, nej tab tom tuaj nyiag caij mus los? Tsis yog, peb pom no peb saib, peb pom zoo nkauj peb saib xwb. Es no koj lub, zoo nkauj luaj li. Ua, nej paub na, muag 10 dollar no na. Nej tuaj kov na, yuav muab nej nplua ho. Es lub no dab tsi yom? Lub no dab tsi no? Lub no dav hlau caij rau zaj li no. Mus puas tau na? Mus tau, tsis pom no lub tsheb dav hlau xwb, nej nyob twg tuaj, nej mus ko taw no na. Wb tug nyob tim lawv lub zos tias zos Khom Meb no na yom. Nej tsis muaj dav hlau caij los zais nej tuaj ko taw deb tag npaum no na. Ua tab tom tias tuaj yuav khob noom no tab tsis paub qhov chaw muag khob noom na. Qhov chaw muag khob noom qhov twg nyob tom ntawd xwb, ces kuv coj nej mus ko taw xwb. Ua li, dav hlau ces tsis caij na. Ua li li. Ua ntej no tos na. Lawm wb tuaj yuav tau mas. Tej lub phav, tej no dab tsi? No ntawd mog. Ntawd, ntawd coj mus muag khob noom no. Muaj. Nyob tod na, kuv coj nej mus mas wb mus yuav kiag. Ub, tab sis mas no ne, cov ib co nyiaj no tab sis tsis paub yog nyiaj dab tsi no. Lawv tias coj cov no coj mus pauv khob noom noj no ho. Ub, cov no mas yuav tau ob pob xwb na, tsawg dhau lawm. Ua los, saib kuv puas tshov na. Yog na hais tias kuv tshov thiab thiab kuv cov ces yuav tau plaub pob ces txaus noj lawm. Ua li ces wb nyob no tos es koj yuav los yog? Mus ib huam mus xwb. Mus ib huam mus yuav kiag los, mas yuav rau nej noj xwb na. Tsis tau koj tshuav tus khaub ncaws mas. Ub, khaub noom ntau kawg li os. Mus tiag sav. Ua koj yuav cov twg na yog? Hauv liaj saum no yog. Yoov, es yuav muaj yoov. Cov no haus tuag, tso zam koj. Tsis pub yuav cov ko thiab. Yuav cov twg? Nej cov nyiaj tsawg dhau lawm. Tsis yuav pob no thiab. Kua piv xij, kua piv xij sav. Cov no haus tsis tau. Haus tsis tau thiab. Kuv mam qhia nej. Cov no, cov no los. Cov no saib soj me dhau tsis tau noj pob. Ua li ces khaws ntsuab mus xwb. Ua li. Koj li, kiag nyiaj peb na. Peb tsis paub nyiaj ces no khiab na. Nej mus kuv mam khiab. Tso na. Tso na. Mus lub no ntsuab thiab. Mus lub no ntsuab na. Nej puag li no mus. Kuv coj nej mus nrhiav ib lub chaw noj. Nej nyob rov nram tej no, nram no hu cas na? Nram no ces hu ua zos Hmoob no na. Zos Hmoob? Tsis muaj zos Khej? Tsis muaj li, ntawm tej no ces zos Hmoob tas xwb, tsis muaj zos Khej li na. Yog, paub thiab. Hmoob wb tsis paub Hmoob yog dab tsi li. Koj yog neeg dab tsi no? Kuv kuj yog neeg ib yam nej xwb. Kuv yog neeg Hmoob. Hmoob? Nej yog neeg npab nauj cas? Peb tsis npab nauj tab sis peb tsis muaj kiv kawm thiab no na, lawv tias mus đi học, đi học na yog mus ua tsi na yog? Tsis paub a. Koj ces nej yog neeg npab nauj mas nej tsis txawj caij dav hlau li li no mas nej thiaj li tuaj ko taw tib tag npaum tuaj yuav khaub noom lawm. Ub, yog yog, ua li mus, mus kuv coj nej mus nyob ib lub chaw noj khaub noom na. Tab sis xyov nej puas paub noj thiab, neeg npab nauj dhau lawm na. Ces koj qhia peb noj yog? Txhob txhawj, mus txog kuv mam qhia nej noj cas noj na. Hu dab tsi ne? No dab tsi? Peb xoom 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 no na. Tau mus tsev wb coj yus wb yuav si xwb pob. Ua li ntawd no ob niag neeg npab nauj na. Tus no lawv cog rau no tsuaj dhau lawm na, nej ua cas dob tau mus na? Es tus no lawv ua dab tsi no? Tus no lawv ua saib koj kev no dav hlau mus deb li cas na, nej saib nej tuaj txoj kev deb npaum no diam na. Ua li ntawd yog, nej dob tsis tau kev mus li os, tus no lawv cog tsuaj nej dob tau nej wb tsis tau. Wb coj mus tsev no. Ub, ob tug neeg no neeg npab nauj tiag. Tsis tau a. Tuaj txog ntawm tej no tsis yuav nyab nyab thiab. Lam mus diaj es lawv tus ncej no thiab. Yuav xwb. Mus kiag xwb. Txhob muab na, nej muab mas pliag lawv hu cov kws mom tiaj tiaj no kub nyab tuaj ntes nej os. Mus kiag xwb os. Ob tug neeg no neeg npaj noj tiag, tuaj teb tuaj mas cas yuav tsis paub tej no li, yuav tuaj lam diaj lawv tej ncig cog tej kev no mas ub kev loj ywg. Ua npliag leeg pw saib tod. Yog li os. Zoo pw. Ub, tsis pw os. Sawv wb mus, nej pw no pliag dab laug luaj ces tuag. Zoo pw kawg ne. Ub, nej tsis ntshai tuag cas nej pw tej no. Pas tej dab laug loj loj los ces luaj ces nej pem quab tuag kiag los mas. Nej tsis paub dab laug yog dab tsi li. Ub, yog dab tsi, yog dab tsi tiag ne. Yog dab laug ces tej lub lawv caij lub lig lub lig ntawd dhau kiag xwb mos. Los, nws cov neeg npaj noj tuaj teb tuaj mas tsis paub lauj. Mus seb mus twg twg. Txoj kev no seb mus tso twg yog. Ub, txoj kev nej yeej mus tsis tau twg li na, nej mus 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 twg ces yeej ua ciav tshaib los nej yeej mus tsis tau twg na. Los, hnub no tsuas yog npau kuv them nej ntsis khob noom nej noj thiab nej thiaj tsis tuag lauj. Los, teb chaws no na, tej zaub nyuj thiab yog, zaub nyuj thiab, dab tsi los yeej muaj thiab. Nej nyob teb chaws ko nej paub tej zaub nyuj no thiab. Peb teb chaws yus. Lawv nyob ntawm ko xwb os. No los, nyob ntawm no, nyob no xwb os. Nyob no tso, zaum ntawm no tso, ntawm no xwb. Li ntawd ces noj qhob noom tso yawg. Cov neeg npaj noj tsis paub noj li, noj tsis tau. Tev kiag noj cov hauv no xwb, lub plhaub mas noj tsis tau na. Cov no muaj lub plhaub thiab. Xav tias noj li no xwb no. Noj li ko ces noj lub plhaub ces dai caj dab ces tuag ho. Noj tsis tau es teb tag teb no. Sib sib zog tiag kiag xwb. Noj kiag cov hauv no thiaj li qab lawm. Noj cov no los. Noj so. Qab kuv. Qab kuv. Ntawm wb tij no khob noom txawm qab no las, tim nej tsis muaj cas na. Noj tsuag tsuag ntawm no tseem tshuav ib pob thiab na. Noj tsuag noj tsuag li ib pliag tag na. Tsam nej noj tag cov no ces nej mus tau hov dej na. Nej mus xyov nej puas nrhiav tau neeg yuav rau nej na. Nyob tsam ces nej mus mus ces nej tsis muaj neeg yuav nej noj ces nej tuag na. Kuv paub tias cov no qab kuv tseem yuav noj. Es nej puas ntshai nej mus mus txoj kev no tsis muaj tus yuav nej noj nej tuag na? Tsis paub, ces peb kuj hu koj. Nej twb mus es kuv nyob no es nej ua cas hu kuv na? Wb rov qab tuaj. Yog li mas lwm zaum nej tuaj mas yuav tsum tuaj nrhiav kuv na, kuv thiaj yuav khob noom nej noj. Ub, tsis li ntawd mas tej hnub no yog tias kuv tsis ntsib nej mas nej ces ho tseem mus pw tej kev no thiab ces dav hlau los ces luab nej tuag los yeej muaj. Yog hais tias kuv tsis ntsib nej ces nej tuag tshaib los yeej muaj lawm xwb lauj. Noj tsis tau na. Yog li mas kho pob no mas kuv yuav mus ua hauj lwm lawm na, mas kuv muab rau nej ob tug no muab koj loj noj na. Ib pliag mas koj faib tus no ib ntsis koj ib ntsis na, tsam nej mus ces nej tuag tshaib. Kuv yuav ho. Li koj yuav lub nab tsis muab pob rau kuv. Ces kuv mus lawm ces tshuav nej tus ces nej tus mam mam taug kev mus, lwm hnub nrhiav tsis tau noj ces tuaj nrhiav kuv na. Mas pob no mas coj mus faib ib tug ib ntsis noj nej thiaj tsis tuag tshaib nej thiaj mus txog tsev os. Mas kuv mus lawm na. Mas nej tus nyob pliag nej tus mam mus os. Yuav mus ces wb yuav mus thiab las yawg. Tuag tshaib thiab. Yuav, qab kawg li os. Noj kiag rab.